Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua na mũyumbe wa Kitui West Edith Nyenze nĩmathingĩlĩla kana kĩnandũ kya ũiiti kya SHA nĩkĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna. Ateo nĩmathuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye kavindanĩ kaa atongoi maendee kũsukuma nĩ kana silikalĩ yaĩlye kĩthĩwe kĩtonya kũnengane ũthũkũmi mwaĩlu na kwa wĩananu. Atongoi aa maneena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya kũnengane ũiiti ũte na ndĩvi kĩla kyatwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya AIC Katheka, Kitui West, na vala ene nthĩ meyumĩlya kwa wingĩ kũtetheka. Onesmus Kyalo ena maũvoo aa. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwaweta kana kadi ya ũiiti ya SHA ĩna mathĩna na ala mo mavĩngĩĩsĩte ene nthĩ ĩvindanĩ ĩla meũmantha ũiiti. Ĩndĩ akũlya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye na kadi ĩsu na mayĩekea atongoi kũsukumĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũĩkĩĩthya kadi ĩsu nĩyatethya ene nthĩ. Kĩĩo aweta kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya ũiiti wa mana ũte ndĩvi kĩwanzanĩ kya kanisa wa AIC Katheka, ũla wĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩseso ĩla yĩkwetwe mbau nĩ ĩkundi ya Enock Kĩĩo Wambua Foundation. Unajua, mimi nimetembea hii kaunti yangu ya Kitui na nimeona watu wangu wanaathirika sana maneno ya ugonjwa. You know, there are serious issues. Serious issues. Na mimi sina uwezo wa kwenda kila mahali kufanya hizi camps. I can't. I am on record saying that this SHA business is not working. And the government, the highest level, have admitted that there are issues with SHA. Lakini kwa heshima ya watu wetu, mimi naambia watu wangu waende waregister hiyo SHA. Sawa sawa? Ili tukitatua ile shida ambayo iko pale ndani, at least wakuwe they are registered. Lakini msione watu wangu, kwa sababu nikiambia watu wangu wa register, they will register. Msione watu wangu wameenda kuregister, mwende kurelax. Fix the mess in SHA. So that every Kenyan must have access to healthcare. Seneta wa kaunti ya Kitui aiweta kana kũete ũiiti isionĩ sya ndũa nĩ kũtata kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ũiiti ĩvindanĩ ngalama sya ũiiti syendee na kwilitya amwe ma ene nthĩ. Wale watu hata huwezi ukasema wanalipwa, wale watu hawalipwi. Hakuna mshahara wanalipwa wale watu. Part of fixing SHA is to make sure that these people are properly compensated for the services that they offer our people. Sasa ndio unapata ati national government ati imepatiana 2500, county government imepatiana 2500 ya kufanya kazi gani? Ile kit yule mtu amebeba, ku replenish it, you need more than 5000 shillings. O na wĩ o vo, Seneta Wambua nĩwavingũa sivitalĩ wa AIC Katheka Medical Center, ũla wakĩtwe nĩ kanisa ũsu, na akũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ĩkwate mbau sivitalĩ ũsu no kana ũtethye ene nthĩ ma kĩsio kĩu. Kĩndũ kĩĩ kĩsio mwĩkie, we will support you. I've given instructions to my office, the foundation, that ndawa syonthe syamina kũiita, ila syũtiala syonthe sinenganwe kwa sivitalĩ wa AIC Katheka. Kuruka tumesema hiyo madawa yote ambayo itatumika leo kwa hii foundation ya medical camp, ile yote itabaki yote ikuwe donated kwa hii dispensary, ili watu wetu kuanzia kesho, kesho kutwa waendelee na kupata matibabu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze ayenda ene nthĩ meyandĩkĩthye, vala aweta namo ta atongoi nĩmeũsukuma silikalĩ kwĩkĩĩthya kadi ĩsu ya SHA nĩyamatethya. Yu wĩ mũwau, lakini ndũkanzie kwasya ĩ, nyie nakwa kavoo kaa kakwa kekatw'ĩke kaku. Nyie methwa makwa ĩ, kũtũ kũũ kwakwa ĩ, nyie ngingo yakwa, mũongo wakwa ĩ, nyie ũndũ ũũ no taw'o ũkesa ũndwaa. Twĩvikaa vandũ tũkanzĩa kwasya, ndũkeyĩtũke, ndũkeyĩtũke. Asya ngoonĩ yaku kana nũkwĩkala nĩ kenda ũkũsĩĩe kana ĩla nookie sivitalĩ ya AIC Katheka, na ũwau wakwa wamanyĩka na nanywa ndawa naatĩanĩsye ũndũ siendee, Ngai nĩwandethisye na nĩnavoa. Ene nthĩ mbee wa 1000 nĩmo mevikĩte na kũkwata ũiiti twĩthi kĩsevenĩ, vala ũiiti ũkũendeea vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, na aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala makwata ũiiti wa mana ũte ndĩvi maielesya ũtanu. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩkĩĩthya nĩyekĩa ndawa masivitalĩnĩ ma silikalĩ no kana matambũka kw'o makwate ũiiti matekumya mbesa sya kũthooa ndawa. Kwoou twĩtũngĩa seneta witũ mũvea nũndũ wa kũtũetee ũiiti ũno. Nũndũ andũ aingĩ ona maendaa sivitalĩ, ũkesa ĩthĩa ĩla waĩ sivitalĩ nĩwaandĩkĩwa ndawa na ndũkwinewa. Itw'ĩka syĩ vo ũthi ũkathooe. Ũu nĩtũmũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa kũtũetee ũiiti ũno wa mana. Na ũiiti twaiitwa, twanĩwa ndawa mbingĩ mũno. Na twanĩwa mbingĩ mũno kwĩsa kwĩthĩa nĩasya mwĩĩtu oyu ũndũ kũthua. Vai ndawa ya mana. Vai sivitalĩ nĩngana ndawa mana. Wĩkaa kũandĩkĩwa. Wĩthima kwĩ kwalĩ, ũkwĩva, ayu ũkũandĩkĩwa ndawa iwe wathooe. Nĩyo kĩtumi andũ maingĩ meũkw'a. Nũndũ imwe ndiandĩkĩwa ndawa, andũ na mbesa, ayu ũvosi wĩthela. Na waĩle ũiitwa immediately, kati ũguo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.